Sara kaba ngwi pyaw kabu gara rai sai naw. Shawng nnan sara kaba na mying hte, ndai 40 lang ngu na hpung shawa sa bawng kaba hta sara, ndai hpung shawa ni kaw na jawm jasang dat ai ndai magam lup hpe mung shachyen ya mi. Ngai na shaga mying gaw Nalaw Dai Hkawng nga re i, ru sai gaw Gareng rai nga ga ai, nga sara gaw Mahkring Buga Hkalup Hpung gaw re. Sa naw, rai yang gaw, ndai KBC a amu madu ngu na jasang dat ai a magam e, sara kaba kaw na hkam sha lam hpe mung tsun dan ya mi. Nambat langai, n ging n dan ai n hpaw ndai timung, Karai Kasang a grau htum ai magam bungli hta shang lawm gun hpai nga lu ai, Karai Kasang a na na dai ni du hkra, jai lang nga majaw, Karai Kasang a chyeju hpe n dang sumhkra shakawn ai hku re i, lahkawng ngu na gaw, 40 lang ngu na, KBC hpung shawa sa bawng hta hpung masha ni yawng, KBC amung du hpe gun hpai na matu jawm tsam ai majaw, KBC hpung shawa yawng hpe mung chyeju dum ai lam hpe tsun yu hku re i, anhte KBC a shi ning masing rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai ndai masing kaba hta anhte KBC hpung shawa masha ni yawng jawm shang lawm sa wa ga law, ngu na KBC hpung shawa kanu wa, ji nba ni yawng hpe saw shajeun yu hku re, yawng mung KBC ginjaw a matu, amyu masha ni yawng a matu, akyu hpyi ya karum ya nga marit, ngu na, tsawra nu wa hpung masha yawng hpe shajeun mayu lam rai sai. Sa naw, rai yang gaw, hpang jahtum hku na i, sara kaba kaw na hpung shawa ni yawng a majaw aga kumhpa hpe jahkum jasut na me tsun ya rit naw. Karai Kasang chyeju kaba sai. Anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai amyu re majaw, mungga nhtoi hta matut na hkawm sa ga, dai shaloi, anhte amyu masha ni, lam shagu hta rawt jat galu kaba wa lu amyu masha ni, mungkan hpe daw jau lu ai Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadawn shadawng lu ai amyu masha ni byin tai sa wa na re, ngu na, ndai ga hpe tsun let n dim ai hku rai sai. Sa naw, ga sa ni hpe hta ya mat ai sara kaba hpe, chyeju kaba sai naw.